Чанги чиясда ракӀалда ккезе бегьула ва гьаб гьадинаб заман бугелъул лъида халлъалеб, лъида халлъалеб, щив битӀарав, щив мекъав? Ил абун суал баккизе рес бугелъул, гъодинаб суал кьун буго имаму ШафигӀиясе, рахӀимагьуллагь. Гьесда абулеб буго: «Я имам, كيف نعرف أهل الحق في زمن الفتن?» абун. Гьаб нилъ жанир ругеб питнабазул заман, питнаби гӀемерлъараб заманалда хӀакъаб агьлу кинилан нилъеда лъазе кӀолеб, кинилан нилъеда гьеб батулеб, кин нилъеца гъол батӀа рахъулел? Гьанже балай пикру гьабе, диналъул вацал, дол имамзабиха, дол хӀакъикъиял имамзаби гьадинго цо чи рукӀинищха? Жиндир гӀелмуялъ гьаб ракьалъул тӀалъи цӀезе бугил абун аварагас жиндир хӀакъалъулъ бицарав чи вугелъул гьев имаму ШафигӀияв, рахӀимагьуллагь, гъос абулеб буго, жаваб гьабун: «اتبع سهام العدو», нуж айла гъол тушбабаз чӀорал речӀчӀулел, гъол риччалел чӀорал, гъоб чӀоралда хадур айла нуж. Киврехун речӀчӀулел ругел гъол чӀорал тушбабаца? Гьагъал чӀоразда хадур айла нуж, «ترشدك إليهم», именно гьел гьеб хӀакъаб агьлуялде тӀаде рачин ругила нуж гьел чӀоразил абун. Жакъа гьарже картина, общий представить гьабе картина. Киса-кибего обсуждать гьабулеб, киса-кибего цебе рехулеб, киса-кибего какулеб жо жакъа къо щиб бугеб? Муфтият. ГьечӀи? ГьечӀеб батани гьечӀил абе ханжуц. Бугогури. Гьанже гъоб какулел чагӀи щал ругел? Опять-таки интернеталда жаниги рукӀун гьагъал блогерал, преступникал натуральныйха. Цониги гӀадамазда цеве вахъун, гьале гьадин цевеги вахъун, гьаб бакӀалда цевеги чӀун, гьаб жамагӀаталъе пайдаялъе чӀезе бахӀарчилъи гьечӀел хӀарикатал. Гьел чагӀи, тӀокӀал чагӀи гур, тӀокӀал чагӀи нормальный гӀалимзаби, нормальный хӀакъикъиял агьлу, цинги тӀарикъаталъул машаихзаби, цинги нилъеда лъалел заманалдаса нахъе бихьизабеха гьеб тӀарикъат идараялъул ракьанги ккун гьагъазда цадахъ рукӀайилан абун гурони кӀалъалел. Гьагъал блогерал хутӀизегӀан. Гьелеха хӀакъикъаталда, диналъул вацал, жакъа къваригӀун батанани хӀакъаб агьлу киб бугеб лъазе. Гьеле гьел тушбабазул речӀчӀулел чӀоразда хадур айла нуж, элъ тӀоритӀизе ругила нуж эб бакӀалда тӀадел, абулеб буго имам ШафигӀис, рахӀимагьуллагь. Гьанже пикру гьабе, диналъул вацал. ГьабсагӀаталда интернеталда жаниб бицунебщинаб жо буго, гьеле вайла гӀалимзабаца идараялъ гъазават абиют гьабичӀила. Гьал къосрал гьадинал додинал дозул гьазул агентал ругила, гьаб бугила, доб бугила. Бицунщинаб жо гьеб букӀун хачӀо, обсуждениеги гьелъул букӀун. Гьанже нужеца пикру гьабе цо жоялъул. Элементарно, элементарно гьагъаб Палестина сверунха. Именно гьагъаб Палестина сверухъ буго 22 бусурбана хӀукумат. 22 хӀукумат, государство. Дуниялалда тӀад бищун бечедаб гӀарацалъул рахъалъ батананиги, имуществоялъул рахъ батананиги, яргъил рахъ батананиги, армиялъул рахъ батананиги, жиб гӀуцӀараб 22 хӀукумат. Гьагъаб 22 хӀукуматги сверухъги букӀун, гьагъаб бакӀалда жаниб границаби къаралги именно нилъер бусурбанал хӀукуматал руго. Гьагъадинги букӀун, кили, палец о палец гьадал чагӀацаги кьабичӀогоха. Щибго жоги гьагъаз гьабичӀого гьадал 22 хӀукуматалъ. Нужеда хӀукумат щиб жо лъалагури лъалари? Это целое государство. Жодорго армияги бугеб, жодорго кинабго хӀукуматалъул кӀудияб бечедаб бюджеталги ругел, гӀарцалги ругел, ярагъги бугел, гӀадамалги ругел, кинабго жоялъ упакованный гӀуцӀараб 22 бусурбанаб гӀарабазул хӀукумат. Гьагъабгощинал хӀукуматал сверухъги рукӀун гъоба гьоркьоб гъоб Гъаззаялъул, Палестиналъул халкъалъе кьолеб зулмуялъе квер бакъичӀого гьадалги рукӀаго, гъазават абивит гьабичӀилаги абун Дагъистаналъул муфтияталда гӀайибал чӀваялъул магӀна щиб? Смысл какой? Жакъа нилъеца гъазаватги абивит гьабун, гьаниса доре гӀолохъаби ритӀиялъул магӀна щиб? Гьединищ нилъеда Аллагьас малъулеб бугеб, шаргӀалъ малъулеб бугеб? Аварагас гъазават абивит гьабураб мехалъ, гьагъадинищ абивит гьабураб? Гьабунани гъазават абивит, щиб дуца гьабизе бугеб? Суал кьунани, ле, бихьинчи, мун рогьалил какде вахъизе кӀоларев хӀалихьат, жакъа гъазават абивит гьабунани дуда лъалагури дуца кинабго жоги рехун тун мун дове ине кколелъи. Фарзул гӀайн букӀуна кинавниги бусурманчиясе. Фарзул гӀайн, индивидуальная обязанность каждого мусульманина, кинабго жоги рехун тун дове ине. Мун жакъа рогьалил какде вахъизе кӀоларев хӀалихьат, мун гъазават абивит гьабурал абун муфтияталда щибаб мун гаргардулевил абун гъав чиясе суал кьезе кӀоларел аскӀор рукӀунел чагӀи кинал рукӀунел ва? Щибаб жоялъе, хириял диналъул вацал, букӀине ккола цинги хӀакъаб жоялъул рахъ ккуралги кӀалъазеги, кӀалъалелги. Жакъа нилъер бихьиназ гьабизе кӀвечӀеб жо чӀужугӀаданалъ гьабураб мехалъ, гъой чӀужугӀаданалдаги гӀайибал чӀван гаргардулел руго. Бихьиназ гьабизе кӀвечӀеб жо гьабунила абун. Гьедин бегьуларо гьеб. Жакъа мун щибги босун дове ине вугев? Щиб бугеб дихъ бокьарасухъ гъазаватги объявить гьабун, гъазаваталда ине кканани? Гъазават, диналъул вацал, пуланаб бакӀалдеги ун, гьадаб бакӀалде хвайила абураб жо, гьеб жо гъазават гуро. Гъазаваталъул магӀна буго, дуца Аллагьасул цӀарги, Аллагьасул динги кинабниги жоялдасан тӀадегӀан гьабиялъе гьабулеб хӀалтӀи буго гьеб. Гьелъие гӀоло гьабулеб рагъ буго гьеб. ГӀабдал гӀадин пуланаб бакӀалдеги ун мун хвайила абураб жо гъазават букӀунаро. Гьеб жоялде киданиги исламалъ ахӀизеги ахӀуларо. Гьеб жо исламалъ ахӀуларо гьединаб жо. АхӀун батанани, вутлан мун пуланаб бакӀалде а мун хва, гьеб жоялъ кинабго жо тӀубалил абураб, бихьизабе бокьараб чияс гьединаб, аварагас гьедин гьабунила абураб бакӀ. Гьединаб жо бугеб мехалъ, жакъа то махсаралъул бакӀ гьечӀонанигиха, махсара гьабизе бакӀ хутӀун гьечӀонаниги, цояс хъвалеб буго, ва тӀаваф гьабулаго КагӀба рукъалда сверухъ цо давка ккун добаха. Жодиги бихьун батила гъоб. Давка лъал гурищ жо, цо хӀалкъай ккун буго, ва цояв ахӀтӀун вуцинги, куда смотрит муфтият Дагестана ила абун. Гьединаб къагӀида, на самом деле, гьеб жо махсара бугониги, диналъул вацал, хӀакъикъат гьедин буго хали. ХӀакъикъат гьедин буго хали. Киналниги гьаб Аллагьасул тушбабаца гьужумал гьарулел руго нилъер диналъул представительзабазда тӀаде. ГӀалимзабазул цӀаралда гъоркь рахчарал мунафикъзабацаги гьеб гьабулеб буго, гьагъазе квербакъулелщинал блогеразги гьеб гьабулеб буго. Нилъеда лъан букӀа, лъачӀого букӀа, гьагъазе квербакъулел нилъги руго. Гьагъал цере, гьагъазулцинги гьагъал гӀадамаз гьоркьор машгьур гьарулелги, гьагъал гӀадамаз гьоркьорцинги гъози поддержка гьабулелги, харбазалъун рукӀа, интернеталда жаниб хъвагӀалдалъун букӀа, гьагъалда бокьараб жоялъун. ВахӀила, уххайилаха, щайилаха гъодин бугеб. Гьеб жо бичӀчӀизегӀанисе бетӀер батичӀунани, вуцӀцӀун гӀачӀаха, тӀо щиб дуда абилеб. Гьедин буго положение, хириял бусурбаби, Аллагьас нилъер киназулго цинги ахӀвал-хӀал лъикӀлъизабеги. Абу Дардаица бицунеб буго, инсанасул нифакъ загьир, тӀоцебесеб нифакъ загьирлъулеб бакӀ гьеб бугила. Нилъер диналъул, исламалъул гӀалимзаби, нилъер диналъул церехъабазде гӀайибал гӀунтӀизаризе байбихьи. Инна аввала нифакъил маръи. Пикру гьабе, гьал рагӀаб ракӀа чӀезаре. Нилъер диналъул церехъабазул гӀайибал цӀехе, гъол къватӀире гьурщизаре, гъозе гӀайибал гӀунтӀизаре. Дулъ нилъер рекӀел жаниб бугеб нифакъ уже къватӀибе загьирлъараб заман бугила гьеб. ЦӀодорлъи гьабизе абулеб жо буго, диналъул вацал. ЦӀодорлъи гьабизе абулеб жо буго, гьаб заман буго, нилъеца абуна авалалдаго, нилъеца авалалдаго абуна, ла яъти гӀалайкумуз заманун, нилъеда тӀаде цебесеб жакъа къоялдасан метер бачӀине бугеб къо, жакъаялдасан квеша букӀине бугеб. Гъолдаса хадусеб къо, метер суббота буго, гьечӀищха? Жакъа бугеб рузман къоялдасан гьеб къо лъикӀаб букӀине гьечӀеб, квешаб гуронани. Хадуб бачӀараб воскресеньеги метерисеб субботаялдаса квешаб букӀине буго. Гьаб жо аварагасул хӀадис буго, диналъул вацал. Гьелцинги дица гьаб бицунеб жо, нилъеца гьечӀеб гьаб кӀалди бугеб мацӀ бакъвазегӀан какананиги гьел гӀалимзабазе зарал букӀунаро, валлагьил гӀазим букӀунаро. Нилъее гуронани. Гьаб исламалъеги гӀалимзабазеги щибго зарал, гьеб буго Аллагьасул иш, гьеб буго Аллагьас тӀаде цӀунизе босараб жо буго жиндирго каламги, жиндирго хирияв аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб динги. Гьаб буго Аллагьас тӀаде босараб жо, «Инна наззална ззикра ва инна лагьу лахӀафизун». Гьаб Къуръан рещтӀунаго абун буго БетӀергьан Аллагьас. Жинца рещтӀанила гьаб Къуръан, жинца цӀунизе къиямасеб къо чӀезегӀан тӀадеги босулеб бугила. Дица гьаб бицунеб жоялъул магӀна буго, метерисеб къоялъ, метерисеб къоялъ нилъго забартун ратичӀого рукӀине, цо къо тӀаде ресга бачӀуна, доб къо нилъеда лъаларо, гьаб пуланаб къоялда щвезегӀан дур заманги буго, цинги дуй тавбуги гьабизе бегьула, цинги гьадинги буго, додинги буго, дуца гьанже бокьараб жо гьабе, гьаб къо тӀаде бачӀараб мех тавбуги гьабе вусса. Гьедин букӀунаро, диналъул вацал. Гьеб хвел буго тӀаде Аллагьасул къадар лахӀзаталда жаниб нилъеда лъачӀого бачӀунеб жо гьеб. ЦӀодорлъи гьабизе нилъеего бицунеб жо буго. Нужеда ккоге гьаб, цинги дурагьанир гьар шуршудулел жазул мисалалда ругел чагӀаз абурал рагӀабаз гьаб исламалъеги исламалъул бахӀарзазеги зарал гьабулел абун, киданиги гьабичӀо, гьабизе гьечӀо къиямасеб къо чӀезегӀан. Гьаб буго нилъее бицунеб жо, нилъеца цӀодорлъи гьабизе. Тафсиралъул гӀалимзабазул кӀудияв гӀалимчи ккола имам КъуртӀубияс руго гьадинал рагӀаби абулел. Гьаб фитнаялъул заманалъ нилъго цӀунизе щиб гьабизе кколеб, нилъеца цӀодорлъи гьабизе щиб бугониги жо букӀине кколелъул нилъер кодоб, ярагъ букӀине кколел нилъеца хӀалтӀизабулеб. Гьес абулеб буго: «كل بلدة يكون فيها أربعة فأهلها معصومون من البلاء». Кинабниги бакӀ, общество, росу, район, жагьар, жинда жанив ункъго чи вугеб, ункъго чи, гьав ункъго чи ракӀалда чӀезаве цоявгӀаги мунги вукӀине, цоявгӀаги нилъ рукӀине. Ункъго чи жинда жанив вугеб росу, ункъго чи жинда жанив вугеб шагьар Аллагьас балагьазаса цӀунулила. Щив щугъав? ТӀоцевесев إمام عادل لا يظلم. ТӀоцевесев вугила цевехъан, росдал имам вукӀадав, районалъул имам вукӀадав, муфти вукӀадав, ялъунани росдал бетӀер вукӀа, бегавул вукӀа, районалъул вукӀа, то есть цевехъан, обществоялъул гӀадамазда тӀад вугев цевехъан, жив гӀадилав, жив ритӀухъав, гӀадамазда жинца зулмуги гьабуларев. ТӀоцебе рехсолеб жоялъул хал гьабе, диналъул вацал. ТӀад вугев цевехъан, жив ритӀухъав, гӀадамазда жинца зулмуги гьабуларев, гӀадамазда гьоркьоб гьересиги бицунарев, рикьалабиги гьаруларев, бихьинчи гӀадин жив хӀалтӀулев имам вукӀадав, глава вукӀадав. Гьев вугила тӀоцевесев. КӀиабилев щив? وعالم على سبيل الهدى. Жинца цӀалараб гӀелму гӀадамазухъе щвезабулев, хӀакъаб рагӀи абизе кколеб бакӀалда абулев гӀалимчиги. Заман бихьун, гӀадан вихьун, бакӀ бихьун, чар-чардулел гурел. ХӀакъаб рагӀи абизе кколеб бакӀалда гьаб жинца цӀалараб гӀелмуда рекъон кколесда кколеб рагӀи абулев гӀалимчи, чарал чагӀи гурел. ГӀалимзаби, чарал чагӀазе гӀалимзаби абуларо нужеда лъазе букӀине. Хадусевги: ومشايخ يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويحرضون على طلب العلم والقرآن. Жив кӀудияв, гӀумруялъ бетӀергилалъул расги хъахӀлъарав, гӀадамазда гьоркьов гӀакъилав, кӀудияв, гӀумру арав чи, обществоялда гьоркьов, жиндир тухумалда гьоркьов рагӀиги билълъарав, жинца хӀакъаб жоялдалъун амруги гьабулев, квешаб жоялдасан гӀадамалги нахъе чӀвалев, мадрасаялде Къуръан цӀализе, гӀелму цӀализе лъимал хьвадиялда тӀадчӀей жинцаги гьабулев, цогидалги гьелда кантӀизарулел гьединал чӀахӀиял чагӀиги жанир ругеб росу жамагӀат. Гьелги ругила: ونساؤهم مستورة لا يتبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Доб цебесеб заманалда гӀадин, кӀичӀардун, кьуркьурдун, чӀухӀардун хьвадуларел, жодор къартӀги, жодор честги, жодор цинги динги цӀунун рацӀцӀадал муъминал руччабиги, муъминатал руччабиги, жодода жани гьале гьав ункъго чи жанив вугеб росу, жамагӀат, общество хутӀулила, диналъул вацал, Аллагьас балагьазаса цӀунун хьихьулила гьеб. Нилъер гьал жани мажгиталда жани ругищинал чагӀиги, рокъор ругел руччабазулги возможность буго гьале гьаб, гьалда гӀамалги гьабун, гьазул цояллъун гӀаги нилъ рукӀине. Гьазул цояллъун гӀаги нилъ рукӀине, нилъерги возможность буго. Мекъаб жо бицунеб хӀалихьат вихьараб мехалъ, мекъаб жо бицун гаргардулел хӀалихьатал чагӀи рихьараб мехалъ, эй, дур кӀал чӀезабе гӀаги абе хвацев чиясде, бегьулелъун батанани. ЧӀезабе дур кӀал абизе, квешаб жо гӀаги абизе кӀвезе ккеларищ? Ккараб бакӀалда абизеги ккола, ккараб бакӀалда гьабизеги ккола. Нилъ бихьинал гьединлъи рижарал чагӀи руго. Аллагьас тавфикъ кьеги киназего. Нужеда ккогедун, нужеда вагъдалев чи вугил абун, жакъа нилъер гьаб обществоялда жаниб бугеб положение бихьараб мехалъ, гӀолохъабазулха хасго, хасго гӀолохъабазул рицунел харбазул хӀалихьалъи бихьараб мехалъ, битӀараб бицани, рекӀелъ унтичӀого букӀунаро гьеб жо. Дагьаб гӀаги иманги яхӀги гьаб обществоялъул, обществоялда хадуб ракӀ унтарав чиясулги гьедин букӀине кколел кколаха дида. Нужеда кин кколел дида лъаларо. Аллагьас тавфикъ гьабеги киназего хӀакъаб жо хӀакъалъун бихьизе, илда нахърилълъине, батӀулалдаса цӀунизе, рикӀкӀалъизе. Цинги Аллагьас киназдаго баракатги лъеги, балагьазасаги цӀунаги. Нилъер жодода тӀад зулмуялда ругел гьел нилъер бусурбаби, диналъул вацал, Аллагьас берцинан сах-саламатго гьел тушбабазул зулмуялдасаги, мунафикъзабазул макруялдасаги цӀунун хвасар гьареги, эб кинабго эзер данде буссинеги гьабеги, я хирияв БетӀергьан Аллагь.